Ua tes uas yuav tso tau zaj nkauj no yom, kuv thov hais ib lo lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Nej puas paub hais tias kuv niam tu tu siab? Nej yeej paub kuv lub neej, kuv xav tias ntawm no peb feem coob peb paub txog kuv na yom. Nej yeej paub tias ib tau ob lub hlis dhau los no nws muaj dab tsi tshwm sim rau kuv lub neej. Nej paub tias kuv tu tu siab, kuv caj xav tias kuv cov Hmoob Nyab Laj kuj tsis txais tos kuv, kuv tu tu siab ces ntshe kuv ua ib siab kab khaum kuv, kom kuv niam txiv ua ntawv kab khaum kuv mus nyob tom Nplog lawm. Kuv tu siab nrho tab sis hnub no kuv tuaj pom nej tag na, nej hlub kuv npaum no kuv pauv siab. Kuv pauv siab, kuv paub hais tias muaj cov ntxub kuv los yeej muaj cov hlub kuv txhawb kuv, kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Yog tsis muaj nej txhua leej txhua tus nej txhawb kuv ces kuv yeej tsis muaj ntsej muag nyob sawv daws sam thiaj no yuav los hu nkauj muaj plhus ntxiag no rau nej txhua leej txhua tus pom. Kuv nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig uas nej txhawb kuv, nej ua tsaug, nej txhawb dej siab rau kuv, nej txhawb kuv lub zog. Ua ntej yuav xaus no nej puas muaj dab tsi, Maiv Thoj koj ho hais ib lo lus rau peb tsoom Hmoob thiab peb tsoom tub ntxhais txawj ntse sawv los caum koj tus cwj pwm kom peb lub neej no nce mus ib theem. Ua tsaug ntau rau koj cov lus. Kuv ces kuv txoj kev npau suav ces yog li no. Nej yeej paub tias kuv yog ib tug tib neeg uas cov tsis nyiam kuv ces lawv yuav cem kuv tias kuv niam ua poj laib rau Thaib teb Nplog teb Suav teb. Tab sis kuv txoj kev npau suav uas loj tshaj plaws nyob rau kuv lub neej, kuv kav tim lub ntuj daim av hais rau nej txhua leej txhua tus tias kuv txoj kev npau suav loj tshaj plaws yog kuv xav mus kawm luag lwm haiv neeg, luag cov, lwm cov Hmoob nyob lwm lub teb chaws txoj kev txawj ntse, kuv xav coj los faib coj los truyền rau cảm hứng los yog coj los ua động lực rau kuv cov uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no. Kuv xav txhawb ib lo lus zog rau tsis hais cov niam tsev los yog cov tub ntxhais hluas los yog cov txiv tsev uas peb yeej tau lub neej qaug zog na yom. Kuv xav kom nej txhua leej txhua tus peb yam uas peb ntshaw peb yuav tsum ua kom tau. Kuv ntseeg thiab cia siab tias txawm muaj tus rhuav peb Hmoob los yuav tsum muaj tus hlub peb Hmoob. Kuv xav kom peb haiv Hmoob Nyab Laj tsuas muaj vam meej tshaj no mus lawm ntxiv, kom peb txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau. Ua tsaug na, kuv xav kom nej txhua leej txhua tus xuj xuj rau peb lub neej, kom peb caum cuag lwm haiv neeg kom uas peb cov tub ntxhais hluas peb tsuas muaj vam meej tshaj lawm yav tom ntej, kom peb thiaj li hlub tau peb niam peb txiv thiab peb tus kheej na yom. Ua li hais kuv ces kuv tsis yog ib tug pauv zoo rau leej twg, tab sis kuv yog, ua li Nyab Laj hais, yog phiên bản tốt tshaj rau yus tus kheej xwb, tsis yog phiên bản rau leej twg na. Ces kuv xav truyền động lực rau peb txhua leej txhua tus kom peb xuj xuj rau rau siab, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav tsis tshwm sim yog tias peb nqis tes na yom. Ces ua li hais kuv ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem hlub tshua kuv thiab. Kuv ua tsaug rau nej, txawm hais tias ib qho comment xwb los yeej yog, ib qho nhắn tin twb yeej yog. Ib ntus no yeej muaj coob coob leej ntau tus sau ntawv tuaj động viên kuv, tuaj txhawb kuv lub zog. Muaj tej tug twb tseem pab kuv mob siab tseem sau ntawv tuaj quaj quaj rau kuv thiab tias ua cas lawv yuav cem koj mob loj li. Kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na yom. Kuv ntseeg tau hais tias peb cov Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj yeej muaj cov hlub kuv tshaj plaws thiab txhawb kuv tshaj plaws kuv thiaj li muaj hnub no. Kuv thov ua tsaug rau nej thiab kuv thov txhawb zog rau nej txhua leej txhua tus. Txawm tias koj yog tus hnub no koj tab tom ntsib txoj kev lwj siab ntxhov plawv los yog koj tseem tab tom ntsib txoj kev txom nyem los txog ntawm nyiaj txiag los ntawm siab ntsws los xuj xuj txhua tsav txhua yam yeej yuav tsum muaj qhov hauv kev tawm na yom. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus.